Ahile, tu ding hi tarik 27 July, kum 2024 ahi. I het taksau gual in i gâl uh ti mai le hen, Meitei tawh thingtâng mi, non-Naga gâl hi May tarik 3, kum 2023 ah khan a hung kipan a. Mi tampi a pat in gâl jam dan, a hung kisurvive dan uh tampi la ngaidok tau a. Tuni hun hin zia gual bawk ah chun khat a la ngaitha dingin kisa kit hitin uh. Tuni chanchin hung kigen ding ahileh, Kangpokpi District ahi. Kangpokpi District sung a, a khaw min vak het thei ding pen ah chun Haukhongphai area ahi. Zia Haukhongphai area hin khaw 14 vel a um a, a address i vak het theina ding un, Thoubal lam khu ahi. Thoubal a pat a hin east lam ah khun taithuak deu ah, zia chun Vaiphei khua a um a, zia tak ah um haw lawi chu ahi tau ahi. A kipat zan May tarik 3 ah khan gâl Lamka khawpi in buaina nasa tak a hung um a, nitâk lam in buaina hung kipan a, a zan a kipat in mun chuam chuam ah ei thingtâng mi chênna derthawng tak in hinkhua a mang ua, a zing a pat in buaina a hung kipan ngal hi. Zia lak ah chun Haukhongphai area dan i ti tak gual ah khan, a khua sim chun khaw 14 vel ahi. Ahinla khaw kikâk dan chu khuti lawm lawm a va kikâk ahi pua a, in a sim ahi, in 200 le hilo ahile khaw chuam chuam in a um u. Zia chu Meitei haw tawh chêngkhawm tawhbang ahi ziak un, Meitei haw tawh nai cha cha a bazar kainau le Meitei gam hi a thil a thum lâknau le tângpi Meitei gam ahi. Ahinla gâl a hung, zia gual thil a hung kithan ziak khan a hung jamdok tau a. Zia chu Nagate khua hin tailut pawl a um u, a zaw leh gam a giak pawl a um u. Tuni hun a hin ziate lak ah hung pangte, tu ka kiang ah chute ni, Pu S Thathang ahi, a zaw leh Nu Mumun, amaute ni hi tu zingkâl hin kiholimna vak neipi ding ti ngaituana kinei a, tu'hin a bul pan thei ding i um a, i kipâk tak zet ahi. A masapen in, ama hi Pu S Thathang Vaiphei ahi, ama hileh Nu Mumun Vaiphei ahi tho ahi. Amaute ni hi kiholimna hung kineipi ding ahi, a het dan dan un, a hung jamdok dan haw hung genpiak intin, tu'hin a pawsalpa zawk hi khoi tak khua chet a hung kipan a hem vak dong masa hitin, a zaw leh ama hin hung gen masa'n tin, chawmkim tak in a hung jamdok dan, date bangzat ni, May tha kum 2023 ni a pat a hung jamdok dan, a gâl khoi tak direct a zot a hem, zia zotna pat a khan Lamka hung tun dan kha awl in hung kidong kit intin, a jamdokna kipat u a va tunna mun chet kha kigen intin, Lamka khawpi sung a hung lut dan chu awl in kigen thak kit ding ahi ti kha viewerte pat in het ding un ka vak gen masa. A min chu i gen zo ta, a hung jamdok dan leh hung jamdok ni haw kha chawmkim tak in i vak genpiak la phat e. Kipâk um a, tuni lawipa jal ah keu le Meitei gâl a pat ka hung taidaw dan uh chawmkim cha gen thei ding ah ka um ziakin ka kipâk a. Ka hung jamdaw dan uh hi date 4 May kum 2023 a hin, tu i gâlteu, i langteu hi dâk 2 ti lak vel a hin khawlai hin a hung dim ziang mai u. Hung phat khan keu le panna zia um talo in, gamlak ti le hin khawsak ah unau Nagate khua ka del lut u area mi numei chapang a za sâng sim a khan, ka khawsak ua Nagate khua Iruang Tangkhul ti chu ka del to u. Zia kha ka pansa ua, zani vel chu Iruang Nagate khua chu keu â ding ah ka first relief centre uh ahi. Zia chun a ban ban in KSO bang khoi tak block hi vem, Tengnoupal block hi vem, amau saina in Bungmual khua relief centre khat chu ka hung zuan u. Hi chun thakhat vel ka hung châm u. Chun dan leh lawipa patsa thudot dungzui in a ban kigen kit intin, thakhat ding vel chu KSO te relief centre Bungmual khuan ka hung um ta diu e. A le kipâk um a, tu hin numeinu vak dong kit tin, ama hi kei â ding ah chu ka nute ahi ta. A pa, ka pu ti tai ti, ama pa, ama hingtu a pa tawh khawsa hiu a, a pu hi, a pa hi kum tampi ahi ta, hatlo ta ahi, a hung pawtdok dan haw ei va genpiak intin, khoi tak mun a zot ngal hem amau hin, lamkâl a ahiloleh hung kipatdok dan haw a bul a pat in, phan a ti chan chan i hung genpiak kit dingin ama vak gen kit i tiu le. Kipâk a um a, ka hung kipatdaw dan uh chu ahileh, ka umnau ka khaw min uh chu hileh Haukhungching ahi. Haukhungching ah pat hin, tarik 3 kum 2023, May tarik 3 ni zan a khan buaina a hung tung phut a. Dâk 8 dâk 9 ti lak vel a khan, thanglam ah, Nungpok Centre lam ah khun Meiteite haw hung kuan in, inte haw kha hung hâl ding ah hung kisa pan tau ti kha a kihe. Ziaphat a khan, a hatlo ka pa ahi, ka ute ahi a. I ruangte, khawsak lam ah i ruangte khunuai lampi khan ka va um u, chawm khat ka va um u. Zan neu khat a hung sawt deu phat khan amau leh a hung kinung khin kit dan a um phat uh khan, zan khawvak di kuan lam ah khan ka hung suk u. Zia chun, bahem ti thil a hung tung phut ziang le le, in le lo, in hung kihâl hing ta le le, i nei sun sun i kilamdawte haw kha a bit a um thei khâk le ti in, khawvak di kuan ah khan vante haw kha ka mûk tawh, in mai lam ah khan ka thakdok u, huan sung lam ah khan. Hi chu khua a hung vâk a, an ka kihuan u, an nêk zaw ah hin sûn dâk 11, 12 ti lak vel ah hin thu a kihe kit ta. Ziaphat a khan, zia masang ah chun, zingkâl ma tak ah sak lam ah thingtâng lam ah naute haw ka phone a, auto ka va ko suk a. Taxi hatlo tawh um a kihi ziak ah chun, a hatlote kha thingtâng lam ah pawto dingin auto ka ko a, an chang tawh, van bahem ti zat tawh, ka puak to sak a, kei chu in ah ka um u. Ka nêk zaw a, an ka nêk zaw a hin, amate ni chu i dilto le le dilto ka ti ua, thil haw chu ka vak thak u. A leh sûn nung lam, dâk 2 lam haw hin, Meiteite kha a hung kitawl tau a. A hung kitawl phat uh khan i ruang lam ah ka chia to u, hi tak ah chu ka zan giak u. Hi tak ah ka giak uh chu zingkâl ma tak ah, hi tak ah kha ki um thei talo ding ahi phat ah khan, Lungthar lam ka zuan kit tau a. Lungthar ah gamlak ah ka um kit u. Lungthar ah pat ah chun keng ah ka chia to kit tau a, Phailengjang gam zuan in. Phailengjang ah, kâl khat ti vel hi gam ah ka giak tau a. Gam ah hi tak ka giaknau ah pat ah chun, Bungmual, Mualpi lam zuan ding ah, gari in a hung pui ding ah a gen phat uh khan, ka ute, ka pate, ka mote haw a hatlo sia kha, ka khawteu, mipi haw tawh um khawm ding ah khan, ama haw vak chiasak ding ah ka kisingsa ua, thak ding ah ka um ua leh a gari a kidawl tâk lo phat ah khan kei le, zia khan ka ute, ka pate haw chu ka vak nai phei kit a, Sanpun ah khan ka um tau a. Sanpun ah chun kâl khat ka um u, zia kâl khat ka um zaw ah chun, pau ka he. Nang bu in a kihâl puai a ti phat uh khan kei le gari ka pui a. Bu bêk chu va kipuak hen, zia tak ah ki um le le i nêk ding bei ah chu, mi in mi lo ah mawk um ah mi â nêk ing ding sâng ah chun i bu bêk chu va kipuakdok hen ka ti, ka chia a, chance ki en hen ka ti, gari chu ka pui a ka chia leh, gari pute kha le hung lût ngam lo. Haukhongphai lam ah a la um ka tiu in, kei in phone hung bawl ka tiu in, va chia inlang, nang i hung phone dil hem, kei in hung phone di kai vem, a ti ua, i phat ah chun ka chia a, lâk thei ding dinmun ahi phat ah khan, ken le phone ka bawl a, gari hung pui un ka ti, bu chu ka kipuak to a. Zia tak ah pat chun, KSO te, la in kila tutu in Phailengzang ah ka umpite, ka ute, ka moute, ka naute haw tawh Mualpei lam zuan ah chun chia ding ah ka kisingsa ua. Zia tak ah pat chun Lamka tung zing ding ah ka kisingsa ua. Ahinla ka tung zo ta pua a. Tengnoupal ah ka giak malam u, Tengnoupal ah pat chun a zing, a nitâk lam ah, a zingkâl ma tak ah ka kipandok u. Zia tak ah pat chun Lamka ka va tung u. LM Academy School ah relief camp ah YVA te saina nuai ah ka um ui. Hi chu Tu a va gen, Iruang a ti kha, Nagate khua ahi, Tangkhulte khua. Va he ding ah chun tu'hin west tum lam hi kingat hen nang hileh, west lam, sualam pang ahi tu Iruang a ti chu. Iruang a pat ah chun lut thuk deu, lut thuk deu, east lam side lut thuk deu, lut thuk deu intin, Meitei haw tawh kikâk deu, kikâk deu, Nagate haw, chuleh eimi khua dangte haw tawh ti khat lut thuk deu deu in, zia lam pat ah khan hung gâl kha va jam lut thuk deu deu ahi ua, ti kha va he hi tin u. Dan a va gen, Sanpun ah a um hapta khat hapta ni zaw vel in, thu a het dan ah chun, nang khua in bangzat em a kihâl zaw nung a, ama khua dan a gen gual khan Haukhungching ahi. Haukhungching ah bu in hita hen lang, in chênna in hita leh a kihâl zaw nung ah, ama a hi a kihâl puai, bu in a kihâl puai, bu bûk a kihâl puai ti thu a het phat ah khan, thi leh thi, dam leh dam ti in, gari a ko a, la gari ko hi Meiteite a hem ahilo ahileh Tangkhulte a hem, eimi a hem? Phungkate gari. Phungkate, Phungkai ti phat leh chu Tangkhulte tina hi ta hi. Amau chu a pui a chia hiu a. Ahinla dan ah a ti gual a khan, a gari a puite hi a khua sung ah chun lut ngam lo in khaw khat ah hin a ngak ua, ama le hangsan, mi hangsan khat ahi, a va chia a, bu chu a va et ahileh ham thei di dinmun in a um a. Zia lai tak ah chun, a um kuama um lo ahi vem ti la va gen thei di, ka ti chu, khaw sung ah chun a Meitei le kuama cha um lo a, thip bek a um hem ahilo leh a Meitei chu um tho a, la kihet ziak ua, naicha cha a kihet u la hi ziak ua chun bangma hung law lo hem ahilo ahileh a um lo ziak ua tichun, va tawi thei le hem ti chu chomkim tak in la hung gen thei diam? Um chu a um tho u. Ahinla a umte haw chu Sikuang ah i zawl i gualte haw chate haw ahi ua. Amahaw chun, bang haw la hung le hem, sepaite, commandote haw le a um ui ei ti ua. A commando um hen lang a kua um zing ta le le, ka bu ka kilâk lo leh bang ka nêk da hem, mi khua mi ti a, mi gam mi ti ka umnau ah. Ziaziak ah chu, bu kilâk a hung ka hi ka ti leh amahaw chun le, a chuti ahileh, kin gangte'n a kiham inlang, kipuak to inlang chia i nei ti ua. Hi chu, ken le ka gari pute chu ka va phone a, amau a hung u ei hampi ua. Amahaw a Meiteite haw zing chu vak ti ding ngal ah chun, amahaw'n le, a dik dik ah chun, i in i lo hung hâl zingte haw chule, eima area sung i veng haw chule hung hilo mai thei ahi ua. A chu, ken ka ginchat dan ah chun, amahaw chu hi zing leu, hi ni chule kei chu ei la that ing in au ti chule ginchatna um a maw. Amahaw'n, zia ni chule midangte chu hileu kei chu, hing leh dam ah hung kile kit lo mai thei ka hi. Hi chu kan zawl leh gual, i bazar kaipite haw, dawr haw leh thil leh thuam haw i vak kihetpi, i vak chawk khawmpi, i nêk khawmpi, i vak kihetpite haw ahi ziak ah chun ei vak bawlsak thei uh hi'n a ti chu ka vak gen ahi. Ahinla ka bu in chu ahileh, a kot le a la kikal tha ta, bu le hun tiang a la kihamdok a, in mai le bawra khat bawra ni chu a puk bang uh a la umna lai a, zia haw chule ka hung pawkhawm a. Pathian panpina jal ah teksia hat lo a zawngkhal ngencha tawh kikaihuai ahi ziak ah chun Pathian in kitodel theina ding ah hun lemchâng pha ei piak hi'n a ti hi ka lunggel in a um a. Zia chu, zia bu chu ka hung pawto a, a gari kai man ah ka piak ding ah ka zuak a, zia lo ah chun ka hung kizuk a dangte haw chule ka zuk lo le a um a, ka zukna chengchengte haw chu bahara le ka hung mang a. Zia bang khat Sanpun a pat ka hung nau ah lam Sugnu tiang ka hung tun nau ah chun bhara 14,000 chu ka hung piau a. Sugnu a pat ah chun YVA te gari in i hung pui ahi tâk ziak ah chun zia tak ah chun bhara ka seng ta pua'ng ti ka vak gen hi. I ti gual in hangsan tak ahi, Meitei haw chu a um ngei ui. Hilele, dan a bul ah i gen gual ah khan Meitei haw tawh chêngkhawm tawh bang ahi ziak un lawi leh pai pha tak tak le chu a um tho ui. Amahaw chu a la um ziak ua, amahaw chun a hinkhua siam hupitna ding lam zaw khan a la gen zaw ahi ti kha tu a gen a pat chun i het thei a um a. Ahi, mi ma la buham hi pawt bangzat vel ting diam gari nang la hung hapdok pen uh hi, la hung puakdok pen uh hi? Pawt 40 bêk haw ahi diam ka ti e, 30, 40 chu hi mai thei. Ahileh, kua thugen hem la buaipi kham ma ma chu ahi. Ti khan khenkhat in bu, ti mei ah kihâl a chan nung a nang in pawt 20, pawt 30 bêk la va lâkdok chu, la ti gual ah khan Pathian in malsawmna hung piak ahi ti kha ahilo theilo ahi mai a. Ziak ah chun haksatna chung hilele a ngainuam a um mai a. Ziak ah chun viewer te'n le i ngainuam diu gincha ka um a. Mi hangsan tak ahi ti kha vak he tin chun, lawipa hi vak gen kit, vak dong kit ding ka tin. Dan a khan, a hung jamdokna pat a khan, Bungmual khawvel a khan khawsa ahi tau a. Zia lak khan, Bungmual khawmite khan a zin tun dan, a etkol dan uh, thakhat vel maw la cham kha. An leh tui kha nang un la kihuan hem, amau huanpi ka hem, sil le chen ahiloleh bang gual a la kimatchâkna, hun chawmcha chi leh khawsak dan uh chu ahiloleh sûn vel leh sep ding le um dik lo a ti khan um zing mai le vem ti kha, ken ka dot lo bâk a le gen ding tampi um mai thei zia kikâl kha. Zia tak ah la um sung ua la thilbawl uh la lunggel le nop lo ma ma ding ahi. Zia haw kikawmkâl a la um chan uh kha chawmcha khat i va genpiak leh chun pha nei. Dan a khan Bungmual ka hung tun dan uh chan kha ka va gen a. Bungmual khua relief camp ka khawsak dan uh hi thakhat haw ting deu lo le le thakhat haw ti ding ahi ta. Date 6 May tha khan Bungmual hi ka lût ua. Bungmual khua hin relief centre dan in a koi uh ahi KSO te'n. KSO Machi block te ahi va, dan khan ka va gen khial a. Zia na hin mi hi ka tam khop mai u, keu area mi, Phaileng zang a pat, Biphai, Numphai, Nungpuk Phai area sung ah hin a khua hi khua 14, 13, 14 vel ka hiu a. Zia khan in khat in ni a jam chek mun dang dang ah jam chule um u, a tam zawpi khan Bungmual khua khan hun chawm khat ka khawsa ua. Zia KSO Machi block te hin le hoi deu in ei enkol u. A khua, khua khat khua ni ti haw hin ei gawm u. A bung a bung ah hin a group group hin ei khen u. Um leh bêl haw a group a group a ding khan ei piau a. Anchang haw, me haw ei piau a, ti khan ka kihuan u. Tui leh thil leh thuam a poimaw dang haw kha, ka gen zel u a poimaw dungzui khan ei piau a. Van haw, ahiloleh damdawi them, ka poimaw zosiau kha Assam Rifle te le a um bawk u, amau kha le ei umpiu, hoi deu in ei enkol u. Zia sung ah khan hapta thum val thakhat ting vang kha ka khawsa ua. Zia patsa hin keu hile ka lung uh hi a muang zo tak tak pua. Lamka lam ah YVA General Headquarter ah lawipate haw tu, Zillai President Lalal, ama khu number ka hawl a. Ama'n le ei mêl het pua'n tin, ken le ka la mêl het pua. Zillaite leh YVA te'n a sai deu ui ti ziak khan Zillai President Lalal number ka hawl a, ka kicontact ua ama khu tawh. Ti khan ka hung kiho ho ui leh, hung ding zat haw kha list ka la ua. Keu khawte leh phuaibite, u leh nau khenkhatte tawh group khat ka kisiam ua, zia khan Tata Bolero pickup pani, DI pani kha ei hung sawlpiak a, zia khan ka hung u. Suknu hung gâlkaina ding hile ka lau thawng tho u. Ka hung tai sung u hinle phone zat zat la nung u, Manipur Police te'n a hung del ui ti thu haw bang ka he ua. Zia haw ka het lai u khan gari driverte haw kha le a lau u. kikham ding lam chuam lam ah kisêl vak ding ahiloleh ti khan amau le a lau u, keu le ka lau u ti khan ka lau sa sau khan driverte kha ka naw u. Hileh lauthawng pum ah khan Suknu hi ka hung gâlkai u, Suknu ka hung gâlkai kai u hin chu ka lung uh a muang ta. Suknu ka hung gâlkai u Lailoiphai ah YVA General Headquarterte'n gari a hung sawl u, bus khat leh bang gari hem khat kha a la um a. Zia ka mu ah chun kipâk um ma ma ing a, lunggil in gen senglo khop in kipâk a, lunggil a mitthi bang pawt in thasiat um khop mai khan kipâk dâk lut ziak u khan lengvaite gual pha ka vak mu in, ka kipâknau a sâng ma ma ing a, tichun ka lung a hung muang a. Zia patsa chun chu i gam kitung ta ti in lungmuang tak in ka hung khawsa ngam u. Ti khan ka hung u, khua a hung thim ta, khua thim nuai khan tu VPC hall, Vaiphei Community Centre ah khun ei vai tur u, VPCte hi ua, Zillaite hi ua, chuleh YVA Relief Committeete'n ei la vai dawn u. Zia chun ka lung a muang ma ma ing ta, thadam tak in ka kichawl u, an ei nêksak u. Zia patsa chun kei leh ka groupte khenkhat chu tu hi chu Youth Hostel in a chawn tau a, Churachandpur College ah khun i hung thak u, hi tak ah khun ka hung khawsa ua. Zia patsa chun khawsak theina ding kha ka hung hawl u. Mi YVAte le buai khop mai u, amau va suk buai buai sâng kha ti in, keu le khawsak ding dan kha ka hung ngaitua, scheme a hawl ding dan kha ka hung ngaitua a. Tichun zia patsa khun relief camp, CCpur relief camp ah chun kâl ni vel ka hung um u. Zia patsa chun kei hi tu leh tu hin Lingsiphai khawsak Mata veng thak Gosen veng ah khun ka hung khawsa to a, ti hin ki hung khawsa to to ahi ta e. A hung kipatdok dan hi lung thamuan um nai sai lo ding ahi, lungthim genthei tak leh lungthim haksa kawm ah bangtik leh mêlmate hin lamkâl in, ahiloleh bangtik leh mêlmate tawh kisitua in, bang ka ti di aw ti ngaituana nei pum ah, zan khua sun khua ah i mu theilo, an leh tui ahi di bang tak a ne theilo ah, a hung taidok dan uh i vak he tu hin, kum khat le tha thum tabang hung nai thim ta hi. Zia haw kum khat val ving veng ahi ta, thau le dam ta mai thei hi zing le le, khua i sen tui a pat hung seiliatna khua leh tui hung kinusia ahi. Tu hin nung lo kit leh nung lo kit theilo ding le kigen thei talo ahi ziakin, mi gam ah ti tai ti, i hung seiliatna gam lo chun i gam hi zing ta le le, i pau kibatpi gam chu ahi nai le le, i hung seiliatna kha mihing in ka gam i ti nung sek a. Zia kha hung nusia a, hung tai mang veng veng ahi ta mai u. Lo kit ding kiti ta le le, i lauthawnna khan mun tampi a lo ta, lo thei ding dinmun in va kinungchia kit mawng ta hileh i thangam kha hung i thei tak tak talo ding ahi. Langkhat lam in, i gam chu, i pau kibatpi gam chu hung kitung in kum khat val ving veng chu hung ki um ta hile le, a diak ah hung gâl jam haksa tak ah lamkâl tuikâl ah genthei tak ah umte haw hin a hetmil diu chu um ta pua'n tin dam sung in, a tute haw pat kiang ah le a la gen sawn sawn ta tin uh, ka gâl jam dan kha ti kha ti ti kha a gen sawn ding hung hi ta'n tin, tu'hin muang tak gual in, relief camp ah um le a um u, um lo ah mani kitokdel thei ding thil chuam chuam, sum leh pai hawl theina ding, mani kitokdel theina ding lampi jat jat ngaitua maleu le, dan i ti gual in thamuanna tak tak chu um talo phot mai ding ahi. Langkhat lam in khawvel chu ahi ti ding ma hi ti lam ah khan ngaidan sen phot mai kha ngai ta hi. Tu'hin va gen gual in dan ah nu Mumuan ti kha, hangsan ma ma mai, Meitei a la um hinapi in, mêlma a la um hinapi in, ti khan bu pawt 20, pawt 30, pawt 40 vel kha va tokdok thei ahi. Zia zosia kha hung zuak chai a, Lamka hi hung tung thei, Lamka hung tun dan haw leh gen zo ta. Tu'hin i ti dan ah a bul a pat i gen gual khan a pa, a u, a um tho a, a ute nupa'n hin in chuam in a um tau a tu'hin, relief centre chu hi tho le le in khat ahi ta a umnau hi. Tu'in ama teni hi zia tak mun hi dan a khan ka va gen pua, Lanva TD block ahi, Lingsiphai ah relief camp a um ti leng a tamzaw chun kihethei ding pen hi. Zia tak ah hin a pa tawh khawsa phot ahi ve, zia tak hi a umna ama relief camp a room ahi ziakin tu zingkâl hun ah hin buai ma ma ahi. An hun lai a ban a, kum upa lam ahi tâk tawh, hun ka bawl i a ti em, a keng ka sukkhâk a, chu theilo sa sa a ti hin kichutsak a, history khat ding ahi ziakin la thiltuakte haw gen u ngai hi ti in lawipa le buaipipi in zingkâl ka thaw thaw in ka call a, ama le ngai poimaw in a hung suk a, a chung in kipâk thu ka va gen a. I kiholimnau hi a tawp lam pang le vai sawm tai tin uh, ka hung gen, ka hung dot khâk lo gen ding a poimaw a um khâk ahileh genna dingin lawipa hun vak pe masang ka tin, a zaw leh nu Mumun hun hi vak pe kit ding ka tin, a kha gen ding a um ahileh gen intin, a um tâk lo ahileh hun tawpnau hung hi mai ding dan ahi ta. Ei le ei vak dong suk thona ka hung jamdaw dan uh hi a bul a pat in vak kigen leh sau ding ahi, kigen seng pua'n tin. Tuchung gâl hi ginchâk khêl in ti le hin, a hung huaise khop mai a, ti gual ah chi leh nam kikhen thiang vung vung ing ding ahin, kuama'n le a la kigingcha lo ding ahi, en le i taksang pua. Date 3 ni hin Lamka lam ah thil suak patsa hin, keu lam khu le Meiteite thahatna nuai ah ti le hin, amau tawh kinaicha khu um ka hi ua. Hung buai hin, date 3 zan ah hin va kigen leh kei hi khual in ka va chia a, thingtâng gam a lawite haw kiang in ka va chia a, date 3 zan ah hin in ah ka um pua. Ahileh, Lamka lam haw ti khan hung buai ah, internet haw bang hung shut down phat ua khan, zia hi thilpha hi suakna di aw ti hin ka lung in ka ngaitua a. A leh ken ka lawinu ka phone ngal ah, in lam ah gari, car khat leh gari neu haw khat ka koi a, zia hi car haw bêk kha a la tawldok leu chun hoi in a, insak inthang a Meitei umkhel, Meitei eng sit haw'n ei suksiat piak kha leu, buai um in gari kha mu phâk lo dingin chunglam deu in a la tawldok un ti ahin, ti chau kha thu ka pia. Ahileh khawte haw ahiloleh area mi haw kha ama ama property itchâk lai lai ti haw kha venna ding ah khan kei lunggel gual kha pua in, amau le gari haw bang thil neite haw kha hung thakdok dok ua zan ah khan, ti khan date 3 zan ah hin i mu lo in a kikhawvâk a, in lam a umte haw le i ruang tâng dan i va gennau kha a la bel ua. Kei le zingkâl ma'n date 4 ah hin ka tai suk a, date 4 ni hin khoi lâkdok ah bang puak ding a hem ti le a kigel thei pua. Insung ah lâkdaw masak ding, lâkdaw nunung ding ti le a kigel thei chuam pua. Lungna leu le hung intin uh, a hung kitom ua, a kile kit u leh kichêng thei kit di kam ti kha lunggel a kinei in, gancha haw, vok them, kêl them, vatawt them, âk them le a um a, zia haw kha hedaw ding, sum leh pai kisua ah kipuakdaw ding ti hile a kigel thei pua. Ti khan date 4 kha mumal, lungthim mumal neilo khan a ki um a, ka um u hileh, nîk chen puan chen chu neukhat chu um leh bêl haw, document haw poimaw chu ka khindok ua, i sak ah i ruang tâng ka tiu khan, lawite in ah ka koi ua. Thil a thuam tampi bu leh bâl haw kha kinusia ah kihung mai ahi. Dâk 2 vel a hung ua hin khawsung ah keihaw leh ei huam ta vang ua, khawsung upa khenkhat, tangval khenkhat hileh a huam pawl pawl u le a um a. Kei le in a pat ka pawt, lawite haw khu i ruang tâng ka tun a hin, ka in uh ka vak nung et leh mei a khu kit mai a, minute 15 le hilo ding ahi. Keihaw le ei huam ta vang, ka in uh khan ei huam leu ka pawtna ding umlo ahi. Zia kikâl ah Pathian in ei hukdaw hile ka ngaitua hileh, insung thil leh thuam chu a thupi ta pua, eima hinna pawtdok theina ding hun lemchâng neucha ka la nei kha kha, zia hi ka kipâkna pen ahi bep ahi. Ka hung pawtdaw dan uh leh ka hung khawsak dan uh hi, date 4 zan a hin a langkhat in, lauthawng le hinle, i ruang tâng ah chun amau'n hoi deu in ei enkol u. Date 5 ni hin le tichun ei enkol u. Date 6, date 5 zan ahi, lau thawng umna kha. Date 5 zan a hin la umnau hi neukhat sunglut thuk deu un, lo lam in nai to un ei tiu a, mi a hung hi a tiu a. Tichun ka jam ta mai u, keu le gamlak khan, zan nuai khan numei chapang kha a za a sim ahi. Gam nuai khan guam lak khan ka giak ua, pawsal khenkhat kha neukhat husa ngai dingin ka um u. Date 5 zan hi lau thawng tak ah ka um zan ni pen uh ahi. Zia hi khang ah dan ah lawipa va gen gual ah khan, tunung tiang ah hetmil tâk lo ding, date 5 zan hi i ruang tâng ah hin ka hung khawsa ua. Tichun date 5 zan hi ti gual ah chun hetmil tâk lo ding ni ahi. Ka lau ma ma ing u, zan le ka khawvâk ta pua a, zinglam dâk 2 ti lak vel ah hin numei naupang upate haw kha ka kaitho u, khawvâk nailo ah khan tâng kha a tâng a tâng in ka hung zuan u, Phaileng zang tâng ka hung tun u hin khua hung vâk ta, ni hung suak ta. Zia khan le ni hung suak vang ah khan kuama kha lungthim normal ah um lo in, khoi lam hi zuan leng ka suakcha diam ti bep kha lunggel in a kinei in, tichun date 6 a hung hi ta, date 6 ni hin KSO te lawite haw saina in KSO Chandel block te, hilo Machi block te siamna Bungmual khua kha ka hung zuan u, zia khan Assam Rifle te'n le ei umpi ua, thamuang tak ah khan hun chawm khat kha hapta thum, kâl thum val ding vel hi ka hung khawsa ua. Ti khan ka lungmuannau kha a tak tak zo lo ziak khan zia lai headquarter te ki hung lai na, ti hin zia gam hi ki hung tung a, lungmuang tak in ki hung khawsa ahi ti hi gen ding tam tak um lak ah ken zia chan chu ka vak belap thei hi he aw le. Kum khat val ving veng ta le le i va holim ai leh a hun a chêng gual a kibang a, i feel dan leh i mood a chuam dai mai a, bang hile dan i ti gual in, i tuak khâk ahi ziakin tuni hin kiholim chet le ahi pua. Bang ti gen em, het dan, i het, i tuak khâk khâk genna kinei ti le hen kigen khial lo mai ding hi zia kha tuni kichut khawm ah a umna san pen le ahin tin, a leh tu hi Nu Momon in gen nuam dan ah ka hung dot ban ah khan gen ding poimaw la sak a um em? La sak leh gen nang um tâk lo le chu khok dik lo. Ka gen ve nuam khat chu, bu puak ka chia ka va puak zo a hin, a zing a thai ah Sanpun ah ka um nâk lai sung u hin, ka um a, mi ding ah gilo le le Pathian in kei u â ding ah taxi enkol ah kihi ziak ah chun, a lungthim chu a hung mat le hi ding ahi. Lo bawl phat leh lo ka la kai sekna sak pau Khamba, ama hin i hung phone a, zia masang ah chun khat vak gen leng, ka va chia suk kit ni, bu puak ka chia suk kit ni hin, ka gancha haw, kêlcha haw, ui leh âk bawng haw a bawl dan haw chu ka et leh, gancha pau theilo ahi vang u chun ka pona ma ma zing a, ka mitthi dawk ing a, mun khat ah le kual theilo, chu theilo, ding theilo, an le hawl man lo hial ah, a Naga kiti, a Meitei kiti, a pheng dil u, tha ding mat ding ah a kichu thawi ing dan ah a um u leh, ka laina ma ma zing a, tu tiang ah hinle mihing hinkhua chu thu chuam in a la um ta leh gancha haw bawlna zingte haw bang chuleh ka vak ngaitua leh ka pona ma ma zing a. Ka genpa Meitei pa chun, ka tun to kit a hin, ni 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 thum zo ah i hung phone a, la bawngcha lukha khat ken ka la man hen, mi khut ah um hen lang, ama haw'n hawi u hen lang hileh mangthai khan ah ka ti khen, ken ka koi bang law da hem a hung ti. Zia chun ken le, a chuti hileh, ei la koi piak inlang, ahiloleh nang in, sum leh pai leh kipoimaw ahi hen, paisa i hung ngaitua piak ding la tam phat a la ti kham kham ka ti leh, 15,000 i hung ngaitua piak a, zia chu ka va kilâk kit a. Zia ma ban ah chun, ka nau, ka upa a neu zawpa chapa a neu penpa Pausawmlal, ama gari le i ruang ah a koi ahi. Zia chu, va kilâkdaw piak lo le la kitaisan ta ding, ama le, a nute a ute haw zosia tawh Ukhrul lam a pat ah Bangalore lam tung ahi tâk ziak uh chun a hung lâk kit ding thilhithei ahi tâk lo ziak kei a nai lam ah um ka hi ka ti, mi ka pui kit a. Zia chun le a bik tak mai a vak ti gen le hen, Sanpun a ka umnau ah hin tu Santaichingte nu chan khu ka ha sukbuai ma ma zing a, ama ka kipui kit a, zia gari chu le ka va lâkdaw piak hi ti chu ka vak gen nop ahi e. Ahile, kipâk a um a ti phot mai hitin, lungkhamna, lungngaina, beidon, lungzinna lak himaleh le, hi haw zosia chu hung fight to in, tak Lamka tual khawpi a hung tung tau a. Kei le ka chanchin chomcha khat va gen ing ka tin, kei hi Lamka um zing, um char char mai ka hi. Ahivang ah Chingkawn hi ka umna hi, Chingkawn pang chu Meitei tawh kinaicha um ahi. May tarik 3 kum 2023 kha mass rally chi ding ti kha hi, non-Naga Meitei chu lah a lo theilo a simlo ahi ta phot mai a. Thingtâng mi ah non-Naga sisi kha umna mun chiat ah mass rally ti kha ahi. Hapta khat masang ah news bawl a kihi ziakin kei hi a tam zaw le he ta'n le tin, TC Network news graphic editor ka hi. News bawl a kihi ziak hin chanchin hin a kihe ma ma mai a. Meiteite plan a thil guan dan leh ei mite thil guan dan ti mai tai ti, Meiteite haw thil guan dan a pat a hin kisingsak dan hi bang hem khat chu um in a ti hi ken hapta khat masang khan thil hi ka feel ta hi. Ka feel a ka ute kiang ah, ka ute tu hi, tuni ka kihoulimpite ni hi, ka ute haw tawh khaw khat, area khat chêng khawm ahi ua. Ka message ka phone a, thil umdan haw ka gen a, amau lei taksang pua a. Hile en le a hung tung chet ahilo ziak ah chun kitaksang lo. Zing ah hin rally chia ding ahileh a tuni kipat a jan a hin tarik 2 jan a kipat khan mipi kisingsak dan leh thil umdan haw hi WhatsApp, Facebook, ahilo Instagram vel i et ahileh thil chia dan hi bang hem khat um in e ti hi keima lunggel in a um a. Ahileh zing khua hung vâk a, rally kha a ning a ning khan Churachandpur khawlai khan a hung chia ta. Ti khan a um a, nitâk lam dâk 3 vel a khan buaina hung kipan a. Ti khan ka ute ka phone ah ka hileh, jan ka phone masang ti phot ing ka, news nitâk dâk 5 leh kim vel a hin TC Network news ka bawl zo a. In ka hung tung ahileh thil umdan kha buai hung kipan ta. News ka bawl sung ah chule thil husak git dan haw hi phone i et ahileh a nuam pua ma ma mai a, Tualbung lam ah khun khua thim thim ahi tâk ziakin, in leh lo a kihâl tai ti haw vel a kimu. Ka message ah ka ute kiang ah thil umdan ka gen, ka gen, ka gen a, ka thot, ka thot, ka thot, ka thot a. Amau le kei het gual chu amau le he ta ding uh ahi ua. Ahileh ka in kiang ah tangval, khua hung thim thim ahileh tangval hon tampi a hung kisikhawm tau a. A sat kha tawh, ti khan gas a hung kihâl a, meithal a hung gi, gas a hung puak zak a, meikhu a hung hi tawh, ti khan a kibuai veng vung mai a. Lamka tualpi umte le nuam kisa dik lo hi a kipat jan a khan. A zing khua hung vâk a, zingkâl a kipat ah jan a Meitei leikai thil kibawlchâkna chu a va ki en a, et ngam ngam um ta pua. Ti khan amahaw la hoi lam lam hem kha dam theina ding hawl un Meitei haw kha jam sek chavai gam tau a. Ti khan a village a umte hoi lang khat lam in bawn, a phatna khat ti mai le hen a lom a lom in a jamdok ding thei, khawpite chu a jamdokna ding le um dik lo, ti khan thi leh thi kiti kha ki um mai ahi. Lang khat lam ah chun chu ei gam ahi ziak ah, a chuti di mawng ah chule kiti mai thei ahi. Meitei um zosiate kha vang chu ei mite hin tha ding en ah chun zia hun la khat chun a la ki en lo ahi. Meitei haw khan vang chu chu khoi kiti cha khan ei la khoi ngal pai uh ahi ta ahi. In hâl kiti haw kha le, amahaw'n thil suksiat kha Kângvai a hung bawl masat ziak uh khan, zia kha tangval um haw khan a lung a nau a, Tualbung ah in haw kha hung hâl pat uh hi, zia kha gâl hung kipat dan hi gen dan chuam chuam maleh le. Ti khan Meitei haw hin thil, Kângvai a thil, lampang a thil haw hung suksiat, suang a hung seu, gate hung suksiat uh, mi window suang a hung sesiat kipat uh khan tangval haw lungna'n ti khan in hâl hung kipat a ahileh, thu chuam chuam diklo tak tak in amau kha message hung kiforward uh, Imphal a pat a message a hung kithezak a, zia khan thil diklo tak tak hung tung khawlaw ahi. Chun kei ka pianpi ka u ngei le, dan i ti gual in lawite ni tawh khaw khat ahi ua, ka u ngei le a thi a khetlup tawhbang uh ahi. Mi chuam chuam in chu a holimpi tau a, ahileh Pathian jal in ama le tu'hin a hung hâldok kit thei ta. Hi kha chun i umna mun chiat uh khan gâl hung kipat til khan nuam chu kisa lo hial zing ahi ti kha lawite'n a vak gen ziak uh chu ken le ka vak gen lat hi hen la. Ahileh gen nuam chu tampi um mai thei ahi le, tuni hin lawite ni le, Nu Mun le tu'hin relief a um ahi ziakin mi chet dan a, mi toi dan a toi a ngai a, Hi kha chun a va kisubuai kha, hilele a hun awng a hung siamdok a, ti hin fel tak mai in ei hung holim piak a, i ngainuam chiat ding uh leh ginchâk um a. Chun lawipa le zia gual bawk ah chun, in leh lo hung taisan ah, sum leh pai bang gual a cha leh te tampi nei vâk enkol ahi ziakin bang gual a sum leh pai hawl a ngai diam ti ngaitua ding ahi ziakin, tu zingkal hun chu ka chialna a hung ngai poimaw a, ahinla sûn lam leh bawl ding tampi um kit mai thei ziakin hun pa mai lele, pa mai ma lele, zia chan khan chai ding vai sawm phot mai ta hitin u. Gen nuam tampi um malele, mihing kam ah kihi ziakin, genkhial bawlkhial sukkhial a um khâk tak ahileh kingaidam hitin u. Chuleh gâl hung jam ah, a viewerte, a entute haw zosia leh gâljamte haw zosia thamuang tak in, zia khawvel hi in det lo det nei maleh henle i puaklut thei bangma umlo ahi, i thisan tho tho ding ahi. A poimaw pen chu Lalpa Jesu Khrista doi gual a hin ah, zia khawvel hin bangma pawtdok theilo ding i hina tawh kiton in, haksatna in leh lo hung nusia le henle thamuang tak um zaw kha Khristiante â ding i chângtêl zaw ding ahi ti kha, viewerte leh tuni ka kiholimpiteen hi â ding ah hin Pathian thu a pat thamuanna chomcha khat ka vak gen hi hen la. Ahile, entu leh ngaithatute haw zosia, bye bye.